Кӗрхи кунсенче ҫанталӑк сулхӑнланса пынӑ май шӑнса пӑсӑлас, гриппа чирлес хӑрушлӑх ӳсет. Ҫакна тӗпе хурса вакцинаци тӑваҫҫӗ. Ун усӑлӑхне специалистсем тахҫанах ҫирӗплетнӗ, нумайӑшӗ ҫакна ӑнланать. Предприятисен ӗҫченӗсене ӗҫ паракан шучӗпе вакцинацилессин кӑтартӑвӗсем те ҫулсерен ӳссе пыраҫҫӗ. Чапаев ячӗллӗ пӗрлешӳри медицина блокӗнче ӗҫ вӑхӑчӗ пулнине пӑхмасӑр халӑх йышлӑ. Кунта тӑрӑшакансене вакцинаци тума 200 пине яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ҫынсене вначале пӑхатпӑр объективно, давленине виҫетпӗр, пырне пӑхатпӑр, обязательно итлесе пӑхатпӑр вӗсене. Вакцинацине ҫынсем тӑваҫҫӗ, отказываться ун пек тумаҫҫӗ. Профилактикӑн шанчӑклӑ мелӗпе усӑ курни чире сирнипе танах ун хыҫҫӑнхи йывӑрлӑхран та хӑтарать. Эпидеми тапхӑрӗ тӗпрен илсен чӳк-пуш уйӑхӗсене лекет. Ҫавӑнпа вакцинацие кӗркунне пуҫламӑшӗнче ирттерни пӗлтерӗшлӗ. Пирӗн заводра 3 пине яхӑн ҫын ӗҫлет. Ҫав ҫынсем пирӗн пата круглосуточно килме пултараҫҫӗ. Пирӗн кунта вӗсене валли тӗрлӗ кабинетсем уҫнӑ. Шӑл юсама пулать, васкавлӑ пулӑшу илме пулать. Галина Егорова 7-мӗш ҫул заводра ӗҫлет. Медицина пулӑшӑвне вырӑнтах илме май пурришӗн хӗпӗртетӗп тет вӑл. Шӑл юсас пулсассӑн таҫтан инҫете каймалла мар. Ҫакӑнтах ҫывӑхӗнчех килсе кайма пултаратпӑр ӗнтӗ. Ну, мана килӗшрӗ кунта, лайӑх шӑлса юсаҫҫӗ.